Wah, rame bener nih tempat ya, nggak salah jalan-jalan ke sini. Bang, ngapain colek-colek bang? Aduh, ah nyebrang aja ah. Daripada di sini nanti colek-colek mulu sama tukang kuda. Nah, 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 nah. Hai guys, kita lihat dulu guys, itu ada mainan guys. Wah, ini banyak mainan nih, mumpung ada mainan nih. Ah, coba mau pilih-pilih dulu ah. Mau pilih yang mana ya? Ah, ini ada pesawat nih ya, pesawat. Kalian tahu nggak pesawat? Sapi warna biru gitu ya. Nah, yang lain coba dah, lihat dah. Kalian tahu nggak ini pesawat? Ya, yang lain, oh balon karakter banyak juga nih. Ada Hello Kitty juga. Nah, apalagi ya? Oh, ini nih apa nih? Kuda tuh, bayi-bayian ada. Ya, kalian pilih yang mana nih? Ayo coba yuk. Kalian suka nggak mainan yang di sini nih? Nah, ini apa nih? Nggak tahu saya nih mainan apa nih. Oh ya, bang, pilihin yang mana dong bang? Lah itu otok-otok tuh. Kalau kata orang Jawa itu namanya otok-otok. Nah, balon karakter banyak. Bingung aneh bang, mau pilih yang mana ya bang ya? Pilihin dulu dah. Oh, ini superhero nih namanya Spiderman. Spiderman, kuatan mana nih sama saya ya? Kali aja kuatan saya nih. Gua kan kuat juga. Nah, ini nih. Iya, ini dinosaurus nih. Aduh, dinosaurus warnanya merah. Nah, bingung dah aneh dah. Pilih yang mana nih? Aduh, yang mana ya, bang? Yang mana nih bang? Aduh bang, bingung aneh bang. Mau pilih yang mana ya? Terserah lu aja, Lendel. Nah, ini kali ya. Wah, itu namanya kangsing ini nih guys. Namanya kangsing. Ngapain lu kesini tong? Tuh robot-robotan. Tahu dah itu robot namanya apaan? Teman-teman tahu nggak itu robot apaan? Nah, gua mau beli ah. Yang tadi aja kangsing aja ah. Coba, ambil duitnya ada nggak ya? Mau bawa duit nggak ya? Aduh, mana nih duitnya nih? Ya kagak bawa duit deh, lupa nih. Belum dikasih amanya. Aduh, nggak jadi ah. Ah, bang maaf ya nggak jadi bang. Maaf bang, nggak jadi ya, maaf ya. Belum nggak bawa duit ya bang. Nangis dah gua dah. Aduh, malu-maluin aja nih. Masa nyari mainan nggak bawa duit. Ah, bahaya nih ah. Sampai lupa segala sih. Udah dah, udah ya, udah ya. Dah, sampai jumpa lagi.